Helo bawb, Miss Watsydd yma. Stori heddi yw y Ferlen Fach. Dyma fferm Cai Berllan. Dyma Mari Morgan. Hi sy'n ffermio. Mae ganddi ddau o blant o'r enw Cadi a Jack. Gwalch ydi enw'r ci. Dyma May Morgan, Cadi a Jack yn y cae. Maen nhw'n gweld merlen fach. Dyma ferlen Mr Lewis, fferm Dol Bryn, meddai May Morgan. Mae golwg ddiflas ar y ferlen. Mae ei chot yn arw a brwnt. Mae'n edrych yn llwglyd. Tybed os oes rhywun yn cofalu amdani. Mae Cadi eisiau anwesu'r ferlen. Dyw hi ddim yn gyfeillgar, meddai Jack. Mae Mr Lewis yn dweud ei bod hi'n wyllt, meddai May Morgan. Mae Cadi'n bwydo'r ferlen. Bob dydd mae Cadi'n mynd â gafalau a moron iddi. Ond mae'n gofalu peidio a mynd i'r cae ati. Un diwrnod mae Jack yn mynd gyda Cadi. Ond does dim golwg o'r ferlen yn unman. Mae'r cae'n edrych yn wag. Ble mae hi? Meddai Jack. Mae Cadi a Jack yn agor y giat. Dyma gwalch yn rhedeg i'r cae. Ond mae Cadi a Jack yn fwy swyl. Rhaid chwilio am y ferlen, meddai Cadi. Dacw hi, meddai Jack. O, diar, mae coler pen y ferlen yn sownd yn y ffens. Mae hi wedi bod yn ymestyn am laswellt ffres. Mae Cadi a Jack yn rhedeg at May Morgan. Dad, tir dar unwaith, meddai Cadi. Mae'r ferlen fach yn sownd yn y ffens. Mae hi'n siŵr o gael niwed. Mae May Morgan yn helpu'r ferlen. Mae'n llwyddo i ryddhau'r ferlen o'r ffens. Dwi ddim wedi cael niwed, meddai May Morgan. Mae'r ferlen fach yn ein dilyn ni. Dowch, meddai Jack. Mae'n iawn, meddai Cadi, wrth anwesu pen y ferlen. Mae hi eisiau ffrind. Daw Mr Lewis i'r cae a dechrau gweiddi. Gadewch lonydd i merlen i, meddai Mr Lewis. Hewch allan o'r cae. Chwifiau ffon yn ffyrnig at Cadi. Mae ar y ferlen fach ofn Mr Lewis. Mae Mr Lewis yn ceisio taro'r ferlen fach a'i ffon. Rwy'n mynd i ddysgu gwersi'r anifail yma, meddai. Mae Cadi'n cydio'n ei fraich. Peidiwch â tharo'r ferlen fach, llefe Cadi. Tyrd Cadi, meddai May Morgan. Adref â ni. Dranoeth, mae Cadi'n cael sypreis. Mae'r ferlen fach yng Cai Berllan. Ryni wedi ei phrynu, meddai Mari Morgan. O, diolch, meddai Cadi. A dyna ni.